Lake isi robot dog mate robotic amethan pu pu. Anke laso amethan ajoine pen pini arni India therak nangpiklo. Kopi apotlo pulote India AI Summit Delhi along inut a-professor thanlo, lake India alongsi selam, India along Gaulish University arlosi selam pu. But aphi abang chinilo monit atum, pirthe monit atum chinilo je lake India made kali, lake Chinese made product pu. Anke ahok ta ahok, India along le selam kali. Laso alam monit atum chinilaplo aphi abangke. Amat India aphan non patherak lok, anke la Chinese company, laso company ahemphu atum mate a-owner atum ta toklo. Alangtum official handle site along je lake India made kali, lake itumsi selam, China alongsi selam. Seta India atum non amethang atumsi selam pusi kechipulok pu thanlo, amat non pirthe atum India aphan pa-flop lok. Lasi laso aputhak pini chini nang, komat a-professor lo kipu, anke laso a-robot dog a-company amen kopilo, la nam longlong ma itum ta. Lata chini nang, lapen kopi apotsi India atum therak nangrelo, di lahai angton chini nang. Langoi, laso alam konatlo pu, mate kosonsi viral detlo, mate India aphan patherak longloklo pulote, India along, Delhi along non India AI Summit do, 16th of February to 21st of February an. Haladak Bharat Mandapam pu do, Delhi along haladak. More than 100 countries a-leaders atum aphan, president, prime ministers atum aphan ta hang laso India AI Summit along. Anke lake komatlo organize pute Modi lo he, by Ministry of Electronics and Information Technology, lahai atum pen kecherap, so ministry pen cherapsi laso a-event mate laso a-program abangke Delhi alongsi biponbomlo non. Anke haladak expo ta do, haladak stall he. Mane amethang ahormu display aphan paklang un aphan, monit aphan, kaprek kaprek det pen kevang president punoi mate halatum a-delegates atum aphan paklang un aphan expo ta along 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 ason keselam pon dopik. Anke ladak akethe akethe world's leaders atum ta kevang abang do. Komat matlo pulote France a-president Emmanuel Macron lata vang. Ladak ne attend aphan. Anke lason thakthak Abu Dhabi mate UAE, United Arab Emirates a-Prince Sheikh Khaled bin Mohammed lata vang. Lason thakthak UK along former Prime Minister Rishi Sunak lata vang. Lason thakthak Brazil a-president Lula, anke Sundar Pichai, Google, ilitum theklonglong di Google he, Google along a-CEO halang ta vang. Anke lason thakthak kaprek kaprek adet pen, Spain punoi, Kazakhstan punoi, Slovakia punoi, lason kaprek kaprek more than 100 countries a-leaders atum aphan Modi mate India ahin pen invite ponlo laso AI Summit along. Ante laso India AI Summit kopi aphansi India along kebi ponlo Modi ahin pen pulote, isi abangke world's aphan ta, pirthe amonit atum aphan mate world's leaders atum aphan ta isi paklang pon asonlo je India atum ta artificial intelligence along advance o, lapen artificial intelligence monit a-life along mate akai along ko-ansi important lo pu monit atum aphan mate pirthe atum aphan kepaklang pon aphan mate kethan pon aphan ta laso India AI Summit abangke laso event program abangke bipon. Athema artificial intelligence along ke important pik hangyang, itum chinilo, mane mobile along ta artificial intelligence vangtanglo, camera along ta vangtanglo, healthcare sector along ta lo. Di healthcare sector along puno mate education ahin puno mate economic growth ahin puno, banking ahin puno, jat ahin ta artificial intelligence vanglo. Non ke healthcare along isi example nangthanpo he. Non ke robotic surgery ta dodo. Pu kephlak keroi, di operation lahai ta monit atum mate doctor atum ot-epin ta robot mata with the help of artificial intelligence surgery lahai ta kori un, operation ta kori un. La-an important lo mate la-an ale do artificial intelligence pen. Lasi lahai alam ta kethan aphan pensi laso India AI Impact Summit abangke Delhi along bipon, labangke purpose lo, okay. राष्ट्र AI revolution में जितना आगे होगा, उसके पास उतना ही एडवांटेज होगा। भारत के लिए ये काम हमारे स्टार्टअप्स को करना है। फरवरी में AI impact summit हो रही है, वो आप सबके लिए भी बड़ा अवसर है। AI को डेमोक्रेटाइज करना होगा, इसे Inclusion और एम्पावरमेंट का माध्यम बनाना होगा। एआई के लिए इंसान सिर्फ डेटा पॉइंट न बन जाए, इंसान सिर्फ रॉ मटेरियल तक सीमित न रह जाए। इसलिए एआई को डेमोक्रेटाइज करना होगा। Ke non ako vangthu nang halaso point along. Laso a robo dog India alongsi selam pu keclaim mate kethan abang komatlo pulote Dalhousie University pu isi university do, Noida along. Noida along do pulote UP, that means Uttar Pradesh. Uttar Pradesh pen ta halaso university pen ta haladak isi stall bidunlo mate paklang unlo je artificial intelligence pen lason son ta klem un mate methan ason son ahormu ta artificial intelligence pen selam un, akereng methan ason. Dei, laso ahormu paklang un aphan dak display isi stall bidunlo, display dunlo he. Anke haladak reporters atum karju ahut than dunlo inut, laso professor Neha Singh pu. Than dunlo je lake India arlo amatsi selam, India a university alongsi selam pusi kethan dun, daksi develop pusi kethan dun. But alang kethan dun abang dak slip of tongue tahai lo, mistake detlo. Amat laso aphi angton media atum la isi ke latum ta pachethang ret son lo, isi ahin pen abang ke latumsi patherak meme son lo India aphan. Asapso mistake detpo, ladak ke larun chet ta mege meji pulo he. Amat laso aphi abang viral detlo, angton India amonit punoi, China atum ta aphi chetheklonglo, amat atum ta pulo lake itum ahormu, itum a company si selam lam lason, anke itum pensi kenam pon. Lake India along le selam kali jat pu thanlo, anke pirthe amonit atum pen an atum chinilaplo, amat India atum chobaipik, China ahormu nampo, anke itum India alongsi develop, India alongsi selam pusi kechipupu pusi bodnam isi hedi. Lason abang dokoklo. Anke laso a professor kethan ahut, alang ningje ahut alam, la viral dut alam he. Konat pen viral pute la nangpajut. Orion, you need to meet Orion, and this has been developed by the Center of Excellence at the Galgotias University. Ante laso robodog India along le selam kali ma pulote, yes. Ahok haksi, lake India along le develop kali. Lake China pensi kenam. Ahok vek abang ke, a company amen ke Unitree Robotics pu. Halaso GO2 a model a robot nanglitum jongsi nami pusita nam unji. Online along around 2 lakhs pen, la-an ador pen nam un. Ador so he sita nam un. Anke kenam pensi Galgotias pu university la Noida along haladak AI isi lab do, artificial intelligence alam kethan aphan, students atum aphan kethan aphan isi lab do, halaso lab along students atum aphan kosonsi lason selam unpo development aphan he. Lapen la-an sosi akimi mate intelligent mu AI pen pa-an sosi pa intelligent mu robodog itum ta selam unji mate selam un pu laso ahormu paklang aphansi kevan, lapen hadak paklang un ta laso ahormu aphansi paklang un actually ke. Je lason ahormu ta India along ta selam un, lason amethan robodog ta selam un, methan ason ta kam klem un, la-an sosi ta kam klem un. India along ta lason a capacity do, mate lason India is also capable to manufacture, you know, this type of robodog pu laso ahormu paklang aphansi halaso India AI Summit along haladak laso display along kebidun. But laso Professor Neha Singh abang ke mistake detlo. Mistake det amatsi India along amatsi selam pu. Seta development aphan pusi pu nangji pulo. Develop lapen development, laso alam asapso differences do-o he dak ta. Development adim along develop pudetlo. Develop pute ladaksi selamlo. Development pu asonte ladak development aphansi, as a sample si itum India along kevan mate paklang. Asonsi alang ningje nangji pulo. Labangsi perfect ji pulo. Kechok pame abang labangji pulo. Alang abang ke slip of tongue pulo ma puji mate kopilo ma dei, asapso mistake detlo. Anke lake inut mass communication and journalism pini professor tho. Alang ke technical background pen ta kali la, AI professor ta kali, artificial intelligence alam la, IT related alam kethan abang ta kali. Kedo kedo pu alangtum professor atum do seta alang ningjedun det pusi kipu. Anke aphi abang ke intention abang ke akhai nu intention ave pusi laso pini arloso mate laso professor ta chethan un thule he. इसमें बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। हमने कब ये नहीं माना कि हमारी जो मंशा थी वो हम ठीक तरह से एक्सप्लेन नहीं कर पाए। लेकिन हमने ये कब माना? कभी नहीं कहा कि हमने बनाया है। हमने कभी नहीं कहा कि हमने उसको मैन्युफैक्चर किया है या डिजाइन किया है। Design and development ने कहा। नहीं, डिजाइन नहीं। सर देखिए, डेवलप हम अभी भी उसको पढ़ रहे हैं, हमारे बच्चे स्टडी कर रहे हैं और ऊपर भी उसके ऊपर कुछ डेवलपमेंट कर रहे हैं। मैम, कोई वैल्यू एडिशन आप मेंशन कर रहे हैं सर, टाइम लगता है इन सारी चीजों में। मगर आप Alang chethan ateng te lalo he, mane alang intention India aphan patherak aphan ason aphan kali pusi alang chethan he. Anke alang ta mistake det tahai mene asapso keningje isi a word development lapen develop, alang develop pu ningje ta ajoine si India asapso therak nangkoklo mate troll ralo monit atum di. Pirthe along troll ralo, latum kaprek ahormu nampo, China lahai pen nampo, methang si selam, methang si selam pu chipur re lason isi impression abang damjui le he. Just for a single word, develop pu ningje ta ajoine. Se matha pame si ningje nangpo lo he, ketong pen pen ne pine lo he. Amatsi lason ningjedun rong lo. Anke aphi abangke la university a registrar aphan ta arjudamlo, halatum a university along. Amat thanlo, technical background pen kali lapen intention abangke khainu aphan ta kali pu clarification chipidun nangkoklo. Sorry chehang nangkoklo university ahin pen ta he. Monit atum aphan angton aphan ta. Anke developmental a purpose aphan si kevan pusi ladak university a faculty mate registrar ta than paklar thulo monit aphan. नहीं होनी चाहिए थी। उनका काम टेक्नोलॉजी को समझाना नहीं था, उसके लिए वहाँ पे पर्सन उपलब्ध थे, हमारे डीन थे वहाँ पर, एआई के फैकल्टी मेंबर्स उपलब्ध थे, ये काम उनको करना चाहिए था। उन्होंने गलती की है और गलत शब्दों के चुनाव के कारण इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई है और वो नहीं होनी चाहिए थी, इसका हमें खेद है। इंटेंशन गलत नहीं था, इंटेंशन यही है कि ये सब चीज़ें इसलिए लाई जाती हैं ताकि बच्चे रिसर्च डेवलपमेंट कर सकें, उसको सीख सकें। बिल्कुल ठीक बात है। आपकी मैं बिल्डिंग देख रहा हूँ, आपने बिल्डिंग करोड़ों की बना रखी है, उसके अंदर और भी इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे। मुझे लगता है सबसे नया ब्लॉक आपका वही है। बिल्कुल, बिल्कुल। ये स्पेशल हमने आर्टिफिशियल के लिए इसीलिए ही बनाया है, क्योंकि आजकल artificial intelligence trend में है, बच्चों को सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी आगे स्कोप है, तो इसीलिए हमने ये बनाया ताकि हम इसमें बच्चों को पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड चीज़ें दे सकें, ताकि बच्चे सीख Ajar pusita alam abangke thedunlo, pirthe along chethangphluplo. Amat asapso impression abangke negative impression dam damjuilo mati. India atum hor kaprek ahormu nampo, bang adet pen China pen nampo, ke methang adim alongsi selam, India alongsi selam pu chipur ret pu ason impression abang asapso damjuilo. Amat aphi abangke government amonit atum chinilo, amat laso stall aphan, halaso India AI Summit along pen pavedetlo. Neke dopik kaprek pe stall dopik, laphan abang pavedetlo. Athema controversy thedunlo athema, lake national, international alam si vangjuilo mati di. Isi national, kosonlo po, isi prestige alam si vangjuilo mati. International along. Amatsi government ahin pen boncheklo. Amat dak alang intention akhainu kali he, a professor intention akhainu kali he, seta development, developmental, mate development, laso along confusion asapso daksi dokoklo, development aphan si kevan, mate paklang un pule ningje asonte problem avedeji pulo, la-an viral avedeji pulo, pirthe along aphan chethangthedeji pulo, mate negative impression India aphuthak damdedeji pulo. Seta develop pu ningjedetlo, development, MENT jongsi bidun asonte thang alam avedeji pulo. Anke ahin pen abangke la viral det abangke la media pen detlo he. Anke media along ningjelo pulote monit atum ke ahok tin la pati mati. Media influence monit aphan kosonsi influence ma lahai alam chinine, normal general public atum ke laso aphuthak chi porhe he jat je pulote chinine mati. Ke media along thek ahok tin la pati. Ke ko-an ne kechobai bai lahai, kechobai ta dopikpik, fact check lahai kori thekthe atum chinine lahai ke. Ahok tin un lam pati media along paklang te, oh, ahok lo bon putin kok tin kok lason kali. Anke isi ke ladak media atum ta bhul dokoklo di. Ahok pulote athema methang adet therak mepo international, globally therak nangkokpo laso alam abangke akam lo ahin pen pudamte he. Methang akam lo apot ahok kopima paklang un dak lo, lata bhul le kalilo he. Seta ladak methang adet chepatherak re aphan lason keningje apot abangke menmen upload ledet nangji pulo ti, ri tarlip pame ahok ma kali ma kalang lang pame nangji pulo. Seta atum ta upload detlo, anke bang theklong laplo, che-share che-share lo, anke non along ke internet a-era mati di, non along ke alom ta chok information di, communication aphan lapu pen lapu angton. lenglap di. Amat viral dutlo, viral detlo. Anke laso professor aphan ante pilo pine action en ma pulote action abang ke ke-en alam abang arjulongle he. Bad intention pen kali mati alang ta. Mane India aphan patherakji lason pen pu kali mati seta, adhok atum FIR ta ke-lodge abang dolo India aphan patherak lason pu apot, adhok atum ason ta dolo. Anke la non viral pic. Anke aphi abang pavidetlo he. Athema laso ajoine pen India asapso therak nangkok mati alam ma government ahin pen abang laso stall aphan abang bon un cheklo. Laso news viral pic si nanglitum aphan nangthan phrilo, bujilo pusi mathalo. Kopi koson ma angton nangthan aphan bor-ilo lapen chetongthu nang next ne interesting content vanthupo lapen pine topic aputhak nanglitum ta chiningtung pulote nanglitum comment nangtok tame, dak nangtoklo pulote ne langpo, lang pen nanglitum aphan nangselam pipo nanglitum request pen, okay? Jongsi topic relevant pulote. Okay, lasi chetongthu nang.